Tuin a hiai a Kanan Veng New Lamka a om Gilead Bam Care Center neitu hiai a ka kiang a heutupa Pu Pauthankam a om a, amah kha hiai Gilead Bam Rehab Center ana enkoltu leh a neitu ahi a, amah toh houlimna saulou i nei nawn di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tungah kipahthu kon gen uh U Kam. Hiai Gilead Bam i chih kha bangchik hun khawng a non pat ta chih non gen thei diam? Gilead Bam hi 2002 akipan ahi a. Tu a kum 18na ahi ta. Oh, kum 18na bang hita maw. I sawt mahmah ta hi na, hiai kum 18 hun sunga Gilead Bam apan a na na kep khak maw, a hoih suah i chi hiam, mi bangzah khawng a recovery rate om zou dia leh? Recovery rate hi ka thei kei a maw. Tamtak chu hoih suah in ka thei a. A mi hoihte kha a kholai ah kilang khe lou ahi ua. Khua khenkhat khawng i va hoh leh saptuam upa na pang bang, ahihkeileh khotang a na kizang mahmah pawl khawng, building committee a chairman chih khawng, i va vak khakna khawng i va tuah khak chiangin ahi. Hiai Gilead Bam a om lui ka hi, U Kam ana chih chiang chia kithei khe pan ahi lel. Oh. Huan a state tuam khawng bang a leh maw. Hiai Nagaland, tua, Dimapur khua kiang a, unau Thadou khua lak khawng a speaker khawng ana pang bang deuh maw. Oh. Amau lak khawng bang a leh. Ahihkeileh Senapati lak khawng, Kangpokpi lak khawng va zin khak chia hoihte na an khawng na nekpih ua. Ana hoih suak nai maw chih hi lel ei ve. Oh. A recovery rate chu ka thei kei. Ahihleh, tua non gen apan in a, Lamka mun chauh hilou mun dang dang apan leh hong pai om ahihna maw. Koi lak lak khawng apan a hong pai khawng a om tangpi deuh ua leh? A tamzaw chu Lamka hi a. Hilele Gilead Bam akipan a hong pai gamla pen a ka theih chu Arunachal khawng akipan ahi a. Hiai mun a om di maw, ngau apan hong pai diam? Oh. Koi a na gen kha ua chih leh ka thei kei. Kum khat bang Arunachal apan a hong kipan. Hilele amah kha New York a om ahi a. New York akipan a khem khia kun hong pai chenchen in, countryside en di chih dan a kha hong vak lut sak uh chih khawng ei. Tu lel in a, hiai mun a inmates bangzah bang na om zou ua leh? Tun a 100 lak khawng ahi di. 100 leh chih khawng maw. A chih leh hiai 100 hiai inmates te bangchibang a manage chih chu, staff bangzah bang na nei zou ua leh nang? Staff kha polam akipan kuamah ki employ kei a. Amau dinmun theisa leh kikolna palsuah zou a. Experience sa te'n a, ana senior te'n a nuaite enkol tou zel. Hin, tulai tak a chu, hichiang ka kikhen ua maw. Group in a kikhen a, group li a pha ua. Huaite'n leader a nei ua. Huaite tungah department tuam om nawn a. Sports department, discipline department, huan a office staff, office enkai maw. Leh mess department chih in ahi, amau mah, a muanhuaite mah in ahi chia. Sem tou til te lei ve ua. Oh. Voluntary lei chih ding te. Ahihleh hiai tua Gilead Bam Center kha kum 18 bang run ta na hihna maw. Hiai sunga experience tamtak nei din kon gingta, khamtheih kepna toh kisai a. I gamla khamtheih hihtu pung i chi hiam, bei ngeilou dan a om tou ahihna hiai kha bangchibang a panlak hoih pen hi din na gingta? Experience, huai experience theih mawk kei a. A khang, a kum dungzui in damdawi khamtheih i chih bang chi tuam deuhdeuh hong tam tou hiaihiai a maw. A kep di dan chih ahihleh amau et vengveng, amau dinmun dungzui chu hi mai a. Tekhinna WY te, ahihkeileh zu te bang, example a zu bang. A buaihuai penpen kha zu ahi a. Kep dam leh haksa. Hallucination kha neihsak man lou di. Muchian ni thum bang hallucination neihsak man lou a i kep ahih nak leh chu hong dam suah thei uh maw. Ahi a. Huan a, WY te bang. Ahihleh chu ihmu ngeilou, normal sleep neilou ahih ziak un ahi, ni thum khong hoih deuh a ihmut uleh chu hong normal thei deuh uh ve. Tuna hiai tua mi 100 khong om na hihna ua maw, bang a nou kikep dan i hiai lupna khong ahihkeileh a space, i toilet chih khong a kiningching hun toh thou hia? Kiningching a kikoih ei ve. 100 tan om theihna dia chu maw. Compound leh hun tawk thou a maw. Siangthouna toh kisai in ahihkeileh i damlouhna tuak bang om ta leh doctor khong bang a na engage dan? Ei, doctor ka engage pi pen uh chu nidang psychiatrist te hia maw. Tu chiang ahihleh main engage omlou in chin. Kigal consult mai. Ei ve. Huai damlouh hitanna hi Medicare department om ua. Huaite'n kha 24 hour a round up hi mai un chin. Hiai tan a kizohlouhte chu doctor ka refer pawl uh om maw. Hileh doctor hiai deuh hi heh chia ka zat pi pen om kei a. Midang in chu ka zat pi pen chu Doctor Gaineswar. Ahi amah kha. Ka theihkhelh kei leh Bishenpur a posting ta maw. Leh tulai gam toh tuak in ahi, a mun, a man hong pha man nawnlou. Hileh consult chu kibawl zel. A capacity chi hiam mi om thei zah bangzah khong ahi dia? Tulai takin chu tangpi in admission ka la la khol nawn kei ua maw. A capacity tan hi mai ve tua. A monthly fee toh kisai kha bangzah khong na la leh? Khat teng a 5000 a pe ua maw. Mi chi in pe zou lou hi lai huai leh. Huai kha a pe zou piak zoh teitei dia chu kikoih in huai kha 5000 a piak un kha hiai toiletries, sabon, surf, toothpaste leh general medicine khong. Huaite hi huam vek. Te kha free a kipia. Tep leh muam leh free a kipia in. Huai 5000 pen in huam maw. Leh tep leh muam ahihleh chu a scale kibawl. Duh zahzah tep theih, duh zahzah muam theih chih chu hilou maw. A center in a kisupply thou. Na chih bang a mi teng in pe zou khollou thei ahihna. Huai chia, i khenkhat bang kha nu leh pa bei bang maw, tagah bang, hiai bang a, ana saltang kha bang om thei maw. Hiaite kha nang et dan tuam na nei hia bangchin na hia? Omlou in chin, hiai dan chu, hiai dia leh burden thupitak, puakgik thupitak om kha. Ka paikhiaksak theih nawnlou. Ka hihna na chini saptuam ahihna, YPA a hileleng register ka bawlsak mai ka family dan a. Hichia om den mai pawl leh om zek uh ve. A paikikna di om nawnlou maw. Huan a khenkhat kha paikikna di om leh inn a kol thei mahmah lou ka hi, sum leh pai piak di leh nei tuanlou. Hileleng inn a ompih sa chiang a va kikhak mawk dan omlou maw. Huchia om leh tampi ka om. Huaite toh kha nai chia sem khawm hi mai. Hiai kum 18 na run sungin i chi hiam, i center na na etkai khamtheih hihte na na etkaina toh kisai nang mi nuam na sak i chi hiam, na kipahna tampi om din ka gingta, huaite lak a, na kipahna diak khenkhat om tin gen thei diam? Center ahi, hiai kha calling a sapna hoihtak ka muh khak ziak a, hiai bang tan na om a maw. I lungsim a om den in chin. Mun dang a leh ki om theilou, kikhawl thei mawk lou, i ngaihtuahna teng leh hiam kha. I damsung bang chia kitang di bang. Amau lak a om kha nuam hi mai. Ka enjoy a. A tanchin khong hon gen uh, huai nui khawm in hong hoih ua, discipline nei tak a ka kithuah khawm ka nop ka sak om kei. Hiai kha, a course chi hiam hiai Gilead Balm a hong omte kha kum bangzah khong course a tangpi a, kum ahi a, i ke kha hi a? Ka minimum kha, ahih theih leh chu minimum in a 12 months bek hileh. Chi ve. A khente chu a hoihte kum 3 kum 4 hon seppih tou leh om uh. Tampi maw. Kum 5 hon seppih tou leh om, kum 10 bang hon seppih leh om tai ve. A khente leh, family problem ziak a minimum course 12 months chi leh, strict tak a ki follow thei khol lou maw. Family lam buaina ziak bang a leh kila kha thei chu a mi leh leh. A lou thei lou in kha 12 zou leh chi ei ve. Ahihleh hiai hun sunga maw na kikep dan uh i chi hiam, center sunga bang a na daily routine uh maw, hiai bang a kikem tou ka hi uh, a bul a pan a hichi bang a pan la tou zel in, kha 12 hong chin chiang a hichi bang a kha khe zel chihte na kikep dan tangpi non gen thei diam? Kikep dan thei. Ka schedule pai dan chu detoxification kha hon zoh chiang un. Programming department ten kha mohpuakna la ua. Amau kha Bible a bu min by heart di hi phot. Huai zoh chiang a tenets ka chi ua, thupi maw. Kou ka bawl tou mu maw. To be obedient chih khong, love fervently, tawp lou in thum un chih khong maw. Huai ka bawlte uh by heart sak un. Huai zoh chiang activities ang tel uh. Activities ka zat dan mai leh, kal khat in kha, chi tuamtuam major work ni om a. Bible quiz ni om a. Memory verse gen ni om a. Interaction om a. Major work ni maw, den ka gen huaite. Huaite kha, Monday kha 10 to 12 kha, goal setting. Huai kha ki record chiat ahi a. Kal khat sunga goal setting kibawl sak vek maw. Tuesday a kha interaction ka nei ua. 10 to 12 mah. Wednesday pen major work. Friday pen kha kal khat a memory verse di kipia a gen ni uh maw. Saturday pen major work hin. Sunday chu full worship service ahi a. Nitaklam chu a rest ua maw. Huan a niteng a hun zat dan uai leh zing dak 5 leh kim in a thou ua. Dak 5 leh kim a thou kha, kihahsiang in, kihahsiang zoh chiang a PT exercise a kinei a, PT zoh in a singpi kidawn. Zing singpi dawn zoh kha biakin kilut in, huai kha quiet time. Quiet time hong kipan a, quiet, a biakin sung mah quiet time, timing hong bei toh kiton kha mass Bible reading hong om a. Huai tu ka hih dan uh mass Bible reading pen a date 1 ahihleh Proverbs chapter 1. Example a, date 30 ahihleh Proverbs chapter 30. Proverbs a kha 31 tan om, huai kha bu suah, khat a bu suah geigei. Tua zoh chiang a hi, devotional service in zom maw. Devotion kon zoh chiang un a an nekna om a. Huai 10:30 hong hih chiang kha, dina ka gen tuamtuamte Monday a, Tuesday a, chitan diute. Activities pen kha 10:30 to 12 hong kipai. 12 a kha noon tea leh break om a. Dak 1 a kha, personal invention ka chi ua. Mahni kizonna hun. Biakin a tukhawm, ahihkeileh tutna mun a Bible phen chiat in Pathian houpih, kuamah kihoupih lou dai sipsip a hun. Hi dakkal 1 ka zang ua. Tua dakkal 1 ka zat zoh chiang a hi, Games and Sport Award, kihahsiangna hun kisil dite kisil, sports, volleyball, bengten volleyball beng uh maw. Kisil dia routine a bawlte uh kisil uh. Huchia zou in a nitak an kine. 6 a nitak worship service kipan nawn maw. Huai worship service a kizoh chiang kha, ki rest in huai zoh kha, nitak a kikhawl tawldam dek chiang kha, dormitory wise, room wise, mass prayer. A kinei a room teng ah maw. Kikhen in a, huai mass prayer kinei a huchia. Dak 9 kha lie down hi di ua. A kha niteng a chia pai mai. A kal. A ziak kha hun awl a tam leh kha, a kemtute kibuai in chin. Huai ziak a i chia hun kha hawm thoh tak a niteng a chia kizang tou hi mai. Nang theih dan i chi hiam, nang muh dan in a khamtheih sal apan a, a suahtak theihna di ua maw, mi khat khamtheihna apan a suahtak theihna dia poimoh na sak maw. Hiai bang a hi poimoh ahi na chih om ten gen thei diam? Tam takin chu tupna chu kigen sek a maw. Hileh addiction life ahi, addict nopsak dan a khamtheih hi, khamtheih hi chihte leh enjoy maimai om a. Hileh addict ahih chiang un ahi, addict te kha panpih ngai maw koi. A tupna uh leh zang thei nawnlou hi ua. A ziak kha addiction un zou lou ta maw. Phutitit mai. It dite leh it theilou, nu leh pa leh it theilou, sum a muhna deuh leh chu vau leh poisa lou. A dose da muhna deuh leh. Hileh bang hih chiang ua bel, a lungsim ngei uh, addiction pen kha hong ki relief chiang a, it lou hi tha lou maw. Huaiziak addiction life hi amau suahtak theihna dia tu kei a panpih ngai uh ve. Detoxification piak ngai ei chi dan. Huailou in a numei khenkhat bang leh hi khamtheih ana hih kha bang ahihkeileh zu dawn bang om tham ahihna maw. Hi amaute a ngawl utte hiai mun a hong om thei diam, numei a di a tuam om thei hia? Numei, a lou theilou chu numei kila maw, numei a di chu ke chia sit tam kikoih ngei kei a. Huan a purely private ahih ziak in ahi, funding nei deuhte bang numei a koih leh uh chun a chihhuai mahmah. Kou khong private a te a dia koih kha a poimoh la tam. Huan a numei chih kha inn a kipan a ta nawnlou tam zaw hi chin. Tam kikoih theilou ve. Khamtheih i gam sunga kha hong lutna a sawt mahmah ta, hiai toh kisai a nang muhdan in a hiai bang a pan la leh kha i gam sunga khamtheih hong kiam di ahi, hiai bang in a i pankhop uh poimoh ahi na chih om bangbang kha non gen thei diam a tawpna pen ding a. International boundary khong hi kha zomah maw. Nuam taka muh theih mawk in chin, easily available chin hi. Center bang a leng kikhah suah kha leh dakkal 2 dakkal 3 sung bang leng kham thei man uh. Huaiziak ahi, hiai khotang deuh khong a semte'n a source deuh koi deuh khong a sui uai kei leh hi, hichia i social a thang gawp ta maw. Huaiziak ahi social organization lampang khong a hahpan deuh, amau a lampi deuh hon zon uh chu poimoh mahmah leh kilawm ka sa. Huan a ka tawpna ding a, tulai thangsak mahmah uh WY hi, kei ana sut dan mawk ahiam, mi ana sut dan a diam a chi hi. A ziak chu ka na experience, ka na inmates te mahmah ka na muh suah hi, hiai WY ziak a hi suicide tam ahi. Hiai WY ziak a hi divorce, nupa kikhen leng tam ding. Crime rate leng khang di. A ziak kha a ngaihtuah kha tuh paipih kha un chin. Tekhin naina, nidan mi ka na call khak khenkhat bang, a zi a kiang a om gegu na, napi leh kha midang toh lumkhawm dan a koih. A ngaihtuahna huaiziak, ka zi kha uire ahi chi tinten mai ve. Huchibang mi ka call khakte bang kha 6 sung khong kha ka houlimpih a. Psychologist te dong in a, huai damdawi toh treatment kawm in. Counseling taktak ahihleh after 6 month khong a counseling ka panpan. Huaiziak WY in kha, tunung chiang a hong i chi thang luat leh chu i gam suse mahmah, mihai kitam din ka hi. Leh suicide leh tam di. Depression hi mawk lou uai. A ngai, hauhual ngaihtuah kha leh, hi ut tinten hi mai. Huai lai in a khat in thei khe kha in a lungsim a divert kha man leh chu, hong kikheng thei maw. Depression dan a counseling bang leng phatuam khol lou huaite maw. Hiai i nung i leh, na omna mun uh ahi, hiai kha chapel dan hia bangchi dan a? Chapel cum dormitory a maw. Hiai kha chapel, Gilead Bam Chapel. A tung kha giahna maw. Hiai dorm 1 ka chi ua. Hiai dormitory 2 hiai a pen. Ahi a. Tua huai a, tun leh kimawl om leh lou ahi, ka playground uh maw. Ahi a. Volley bang. A chang chiang a three man soccer chi. A chang chiang a i sepak takraw chi khong. Ahi a. Sun chia om toh, a mun a kidai lou ziak biakin sung leh hall ahi mai a. Kirom kap pawl le om. Ai chia om tawldam hun a. Ana e khang lam hi, hiai a toilet area hi a. Septic a kibawl maw. Huai kiang a tanki area mah huai kisilna. Om a hiai i muh pen kha, an huanna maw. An huanna hiai mess department te leh store room. Tua hiai neu pen kha office ei ve. Ahihleh tui khong la hiai mun a muh haksa e bang a chia? Tui maw. Tui hi vangphathuai takin ka tou leh feet 35 khong ka tou na hi. Ka zat seng lou tui siang kilkel mu kei Pathian vualzawlna. Tui lam a hi buaina ka nei kei, hiai vualzawlna ka tanna khat uh di. Hiai a om inmates te khat leh nih a houpih thei diam? Nge, na u tu ni. Tuin a hiai a unaupa, hiai a Gilead Bam Care Center a om a, amah toh houlimna i nei dia, sanggam na min bang a leh? Ka min kei leh Tomba. Tomba maw, nang Meitei maw? Oh. Hiai mun a na omna sawt ta hia? Sawt nailou. Sawt nailou. Oh, nang Lamka mite mah maw? Khomuzamba. Khomuzamba maw. Bang a nang na hih tangpi om hia, hiai mun a bang ziak a om kha na hia leh? Polam a chu number 4 hia maw. Hiai chu khamtheihna ding ka lut. Khamtheih ngolna dia lut maw. Huai ahihleh nang hiai a khamtheih ngol dia lut na hihna maw. Bang a pawt leh chin a hih nawn din na kiging tai? Ha, pawt leh chu hih nawn lou ding, hoih nawn om ding. Ngol vengveng ta di maw. Nang tup dan in a na pawt khiat chiang a, hiai mun a chu khamtheih omlou chiang ngol phot na hi chu. Na pawt chiang khamtheih chu om thou di hi'n chin, huai chiang a bangchi bang in a panlak na sawm a leh? Pawt chiang lou chu bangmah hih lou di maw, ka lungsim a bangchi di he. Huai chu. Nak tak a pang di maw. Zi nei nailou maw? Nei nailou. Ai, pawt khiat a zi neih a, hoih tak a sungkuan pat di lou di maw. Kipahhuai e, hun hoih tak non piak ziakin. Ole, ole. Tuni a Lamka Rehab Center, mun nih a kipha, lametna mun leh hiai Gilead Bam Care Center a kipha, i tuailaite hong suahtakna dia kuapeuhmah i pankhopna uh poimoh ahi chih kha a thak in a i thei ding a, tuni a i program uh hiai tengin hun sak ding a, maban ah leng khamtheih hihna toh kisai a thil poimoh omte comment hiam ahihkeileh feedback tuamtuamte hon pe tou zel a, huai tungtawn a program hon kibawl tou zel di hi chih leng i kitheisak ahi, hiai tengin hun sak di, kipak e.